Gabe jala horas. Jadi sian hami Raja Siakatu, Indangawan Romatubu, langsung ma na manengke pernyataan on mewakili hita sude de. Dos ma rohanta, pasahat ma tu amanguda. Gabe ma jala horas. Horas! Horas! Mauliate ma tadokkon tu Tuhanta. Ala manambok pusu boi hita ro tu undangan ni amangborunta Silahi Sabungan, lumobi ma si Raja Tambun. Mauliate tulang raja nami. Jadi sabotulna biasa ma i angka riak-riak na paboahon bahwa hamu pinompar na rasaon, daong. Saya menyatakan bahwa si Raja Tambun khususna bukan pomparan ni Raja Rasaon. Kami tepuk tangan. Iya. Cara ini dulu sudah pernah saya katakan waktu di Sipisak. Pernah saya katakan. Bukan na rasaon. Na tarsada hita marpungu dope molo so sala piga bulan na salpu. Adong pernyataan bahwa si Raja Tambun, Silahi Sabungan, pomparan ni Raja na rasaon. Tidak. Saya mengatakan, saya sikap. Ia pe nang matua do, hampir 80 taon. Jadi mulai tahun 81, 79, monumen ni Manurung pe molo ndang adong si Raja Tambun, mungkin ndang jadi songon i balgana. Jadi tingki si Tambunan ma gubernur tusi, sepakat do hami, lomo ma amangboru bere nami, ba, gumodang pandapotan, ba, ditangiangkon. Angkuan nami do i Manurung on, umjago-jago do hamu pinompar ni Silahi Sabungan i dohot si Raja Tambun i. Waktu hami hidup Tambunan. Hidup Raja Tambun. Gabe jala horas. Jadi na humaksud isi anggo riak-riak i biasa ma i among, amangboru na burju, bere na burju. Biasa do i. Tapi kita harus konsisten. Jangan ada yang mengatakan, papinda boru Similing-iling i. Sadihari papinda. Hami do nampuna boru. Ndang tung so dohononna tu Manurung dipapinda. Ai adong mandok. Jadi anggo sepakat do bahwa boru Similing-iling masih tetap di Sibisa. Pomparan. Edo, mauliate tulang. Gabe jala horas. Pomparan ni Raja Mangatur. Sorry, sorry, Raja Mangarera. Iya. Ai on ma molo dung matua on nga adong mulai otik-otik. Ada dah. Jadi, adong ma pernyataan nami tingki dison di Sibisa. Na humaksud, lomo ma ketua on manjahahon. Alai nga hupasahat tu hamuna songon hatangku. Lungun do rohangku. Mangarek hamu sude ala ni burjumu. Jala huanggap do hamu diringku, huanggap do hamu amangborungku, huanggap do hamu berengku. Tidak saya bedakan. Mauliate tulang, mauliate raja nami. Jadi songon i ma hupasahat tu hamuna, pangidoan nami tu Tuhanta Debata, dipasupasu ma hamu saluhutna, ganjang umurmu. Amen. Ima tutu raja. Torop pinomparmu. Ima tutu tulang. Angka na mora hamu sude. Ima tutu tulang. Asa boi hami mangido angka tulangmuna. Hami do mangido. Songon i ma pangidoan. Anggiat dipasupasu Tuhanta hita saluhutna. Asa balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Ari ni hita do na marhundul boru. Gabe, molo denggan hita marsipaolo-olo. Ima tutu raja nami. Sahat solu inna sahat tu bontean. Tung otik pe hata saotik na hupasahat i. Dipasupasu Tuhanta Debata ma i ton. Sahat ma tu hagabeon, sahat tu parulian. Ima tutu. Horas. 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 Hupasahat ma tu ketua, alana ketua nami do on. On ma dengan nang jadi pasahat ma ketua. Sebelum hujahahon abangku, molo au mandokkon di situ tidak lengkap Manurung, on ma si Hutagurgur, au si Hutagaol, au si Manurung. Jadi sude lengkap do hami dison. Gabe tulang, gabe tulang. Mauliate, mauliate. Dipasahat hami ma tu abang nami pernyataan yang dulunya ditegaskan untuk sekarang. Penegasan ini, bukan pernyataan lagi. Dewan Pengurus Pusat Patambor Indonesia. Surat pernyataan nomor 07/SKP/PI/VIIII/2024. Dewan Pengurus Pusat Patambor Indonesia dengan ini menyatakan sebagai berikut. Satu, bahwa makam tambak dari Boru Sibiling-iling, ripe ni Raja Silahi Sabungan, anakna Raja Tambun, ripena Pinta Haomasan, boru ni Raja Toga Manurung, berada di Huta Sibisa, Onan Sampang, Kecamatan Lumban Julu, Kabupaten Toba. Dua, bahwa keberadaan tulang belulang atau saring-saring dari Boru Sibiling-iling, ripe ni Raja Silahi Sabungan, anakna Raja Tambun, ripena Pinta Haomasan, boru ni Raja Toga Manurung, masih berada dalam makam tambak dan tidak pernah dipindahkan ke tempat lain. Demikian pernyataan ini dibuat dengan sebenarnya untuk diketahui dan dapat dipublikasikan kepada siapa pun sebagaimana diperlukan. Manurung sipolin-polin, sisada anak sisada boru, Dewan Pengurus Pusat Patambor Indonesia, Medan, 30 Agustus 2024. Panuturi, Ketua Dewan Panuturi, Maringan Manurung MBA, Ketua Umum Mayjen Purnawirawan Timur Manurung SH MH, Sekretaris Jenderal Jahiras Manurung SH M.Hum AKBP Pol. Songon i ma surat pernyataan on, sonari huundang hami ma.